Ассаламу алейкум. ХӀара къамел гӀалгӀай къоме дац, гӀалгӀай махкара тхуна хьалхаваьлла волу тхан паччахьан Рамзан Ахматовичан, цуьнан цӀераш йохуш, цуьнан хабар дуьйцуш долчаьрга. Массаьрга а ду. И хабар дуьйцуш берш цхьана нехан нах бу. ТӀаккха тахана таг дуй хьуна бӀаьрса ца хиларх, я тахана таг дуй хьуна воккха хилчий, муха хилчий, и таг цхьана нехан таг ву-кх и дуй хьуна. ТӀаккха оцу таге чу хевшина, и разный хабарш дуьйцуьйтуш болуш, дуй хьуна, шен дага йиъна дуьйцуьйтуш болу нах, и нах шайн кхано кхана Ӏуьйре цаьрга жоп деха долийначу хенахь, шайна и новкъа догӀур делахь. ТӀаккха шо церан вашарий хилла, церан кӀентий хилла шаьш дӀахӀуьттур делахь, и нах совцабе. Массо а хӀуманна цӀа чаккхехула. ЦӀай-цӀай, даим хьадуьйцуш, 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 ладоьгӀуш, ладоьгӀуш дуй хьуна, Ӏа уже кӀордийна. ХӀокхунна цӀай-цӀай чаккхе хила езаш ю, и чаккхе хӀинца вот-вот близко йогӀуш ю. Цигахь вайна юкъа цӀий Ӏенар ду. И Ӏенарг хилар цхьа а шеко яц. Цуьнах цхьанне дена дуй хьуна там бер бац, цуьнах цхьа а да воккха вуьйр вац. Валлахи ва биллахи ва таллахи, эцу тхуна хьалхаваьлла волуш, оцу тхан паччахьан, тхан вешин тӀехь аша дуьйцуш долу хабар шуьга жоп доьхур ма ду, и доьхург Дела цхьаъ хилар санна бакъ ма ду. Шуьга доьхур ду и, Ӏад Ӏе, совцабе шайн нах, шу кхана Ӏуьйре церан дай или церан вежарий, или церан кӀентий хилла дуй хьуна шаьш и дуьйцур делахь, хӀара къамел дуй хьуна, хӀума самукъадолуш деш къамел дац хӀокхунах дуй хьуна, я там болуш деш къамел дац хӀара. ХӀара шу совцар дац те бохуш, дегайовхо йолуш къамел ду, хӀунда аьлча цигахь ца совцахь, вайна юкъахь дуй хьуна конкретно йист яккха езаш ситуаци тӀе аша хӀара далош долу дела. Чу хаьа разный анкеташ тӀехь дуй хьуна, цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, иза а ца дуьйцуш, нагахь санна оцу тхан хьалхаваьлла волчу куьйгалхочун реза воцуш стаг велахь, или и руководитель ца хилча, цуьнга жоп доьхур делахь, шаьш кхана Ӏуьйре цхьаъ дӀавахча я цхьаъ хьавеача дуй хьуна, Ӏедал хийцаделча, жоп доьхур дара аьлла хеташ шаьш стаг велахь, вайца связе долу хӀума хала дац, вай оцу гӀалгӀаш юкъахь накъостий бу, вай каро связе девллачу хӀума хала дац, шаьш нах борша делахь, я хилла боху шаьш лелар дош делахь, эцу тхоьца связе довлий, оцу сан накъосташкахула шайна лаахь тӀекхачалуш. Меттан границе хьа а дуьйлий, вайх вуьсург вуьсур ву, виснарг шен дӀавогӀур ву. Я иштта йист яккха, я шайн бат саций Ӏад Ӏе, я шайн луъучу тепара нагахь санна, шайгахь цхьа бакъо елахь, шайн бакъо гучу яккхий дуй хьуна, метте Ӏедал ду, хӀара Нохчийчоь Ӏаддайите, тхан цӀераш яхар Ӏаддадите, тхан хьалхаваьлларг Ӏаддавите, метте дуй хьуна, шайн Москва дӀа а гӀой, кхин а гӀой дуй хьуна, шайн нагахь санна яккхалуш елахь йист яккха, яцахь и эладита зударий санна эладита дуьйцуш буьйлла ма лела. Обращение йиний, ас хӀара обращение йой, хӀара ас юху хӀара йой, вот собар дайша, сацийша, цӀай-цӀай дуй хьуна, конец хила ца еза хӀокху хӀуманна дуй хьуна. Вот иштта охьа а ховший дуй хьуна. Къабел баккхий нах бу дуй хьуна, чохь шорта дуй хьуна, церан вежарий хилча дуй хьуна, кхин хилча ала хӀунда ца олу аша дуй хьуна, даим хӀокху чу хевшина. ХӀара хабар дуьйцуш хьийна девр дац вай, хӀокхунна цхьа чаккхе хила еза. ХӀара хӀинца сацо деза вай хӀунда ца олу? Или шайна и нийса хеташ делахь. И шайна нийса хеташ делахь, шаьш хӀума листа лууш делахь, шу дов дезаш делахь, и дов тхуна ца деза и дов. Ну, аша и хьакхийдош хилчул тӀаьхьа, и тӀелаца доьналла ду тхоьгахь. Шуна луъучу агӀор. Шуна луъучу агӀор и дов тӀелаца доьналла ду тхоьгахь. Ду, дац нагахь санна хаа лаьий вай, и доказать дийр ду шуна дона. И доказать дийр дойтур ду, цхьа дуьйле, границехь вайга цхьа меттиг йиллийте, эц тхуна хьалхаваьлла волу куьйгана реза мел воцуш волу таг дона шайн цхьаьна кхете, меллаш цхьаьна охьаховшийта вай, дехьа довлийта вай. Зударий, бераш, баккхий нах, уьш Ӏадбите. Эц тхуна хьалхаваьлла волу куьйгана реза доцуш шаьш делахь, и долчаьрга бах ас. Вайга цхьа меттиг йиллийте, къастадайтара. ХӀо телефон чохь ца къастадойтуш, вуьшта къастадайта, хьан связе довле, хьан метте границехь хӀокху поле тӀехь алий, вайга цхьа меттиг йилле, къастадайта, тӀаккха хуур ду вайна. Мила-мила ву, хьан хӀун дийр ду. А диснарг и уже хабарш ду. Аша мел дийцчи цкъа а йистера йоцуш. Мале, ма дийца, валлахӀи, доьхур ду шуьга жоп. Тахана цхьана деши де далахь, и дицдур ма дац. Цхьацца общий долчу хӀуманна тхайга Ӏад Ӏе баьхча, са деш тхо Ӏад Ӏархьа, оха оццуза аша дуьйцуш долу хабархий, хӀоранна хьайн дийцина долу даьсса хабарх, оцу шен хабар жоп дала дезаш ду. Аса дала дезаш ду, аша дала дезаш ду, каждый чо дала дезар ду. ХӀунда аьлча тагана харцонна тӀе цӀерш кхоккхуш, шен дагадиънарг дуьйцуш, дагадиънарг дуьйцуш, аша и вуьйцуш верг, тхан къоман хьалхаваьлла тхан паччахь ву. Шуна мегаш хир дуй, но тхуна ца мега иза. ХӀокхунна конец хуьлуш ю шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делах дуй ма бу, хӀара хӀума уже кӀорда ма дина тхуна массарна. ХӀара уже цхьа вот, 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 вот цхьа эккха долуш лаьтташ ду хӀара, вайна юкъахь тера-мера доцуш цӀий Ӏенаш ду, и Ӏанадайта арадевлла, и муцӀар ца сацош ду, хьуна дӀа доьлхуш ду шу, и муцӀар екийнарг вада а ведда, цигахь бехк боцуш болу нах лелабеш бу-кх тӀаьхьаре. И даиман дӀахилла а ду иштта. И шайн муцӀар нехан яхь йолуш, доьналла долуш шорта ду хьуна, гӀалгӀай къоман кӀентий ма бу, аренций бу ду хьуна, цӀахь бу. Совцабе и нах ду хьуна. ХӀунда ца совцабо аша? Дехьа а довла, хьежа а хьоьжуш, хӀунда Ӏош ду шу ду хьуна? Паччахь волчу зерте веана варий, суна къинтӀера валий, ца хууш ваханерий, и къамел муха дийр ду ша тӀе а лаьцна, шеца оццул ду хьуна, гӀиллакх хӀоттийча оццул ду хьуна, хӀума дича и тайпа къамел муха дийр ду? И бохург хӀун ду вообще ду хьуна, цхьа коьрта чу ма ца тарло, и хабар, къамел хӀунда деш ду? Ваха а вахана, Дала, пайхамара ма баххара ду хьуна, сайн гергарло эцна а вахана, Дала бусалба нах вежарий бу бохуш хилчи, и бац бохуш хабар дуьйцуш берш буй, и цхьа шен луъ-луъург дуьйцуш берш, оцеран цхьа проблема ю ду хьуна, шайн бусалба дин тӀехь тӀе жимма цхьа тӀе болх бан беза цара, хьовса беза уьш цига. КхидӀа вай юха къамел до шуьга, хӀара юха дӀадуьйцуш ду шуьга, хӀара цхьа конец кхочуш ю шуна хӀора. Кхана Ӏуьйре вайна юкъахь шорта ду хьуна, цӀий Ӏана доладелча, и хабар дуьйцуш болу нах Далла хьалха, и эладита дуьйцуш, и хабар дуьйцуш, и даьсса хабар дуьйцуш, и тхан паччахь мел хьехош верг, и вочу агӀор цуьнан цӀе мел яьккхинарг шу те борша йоцу хӀумаш ю, нагахь санна, хӀан-хӀа, яц, уьш те борша йоцу хӀумаш яц бохуш волу стаг вуй, ша борша ваьлла границе а волий, суна хьалха дӀа а хӀоттий, хӀан-хӀа, хьо оцу тӀехь нийса вац алий, со убедить вен уьш, доьналла долуш хилар убедить вайн шена луъучо, любойчо хьа а волий, хӀан-хӀа, уьш иштта бу алий, или уьш хьа а балабай. ТӀаккха хьовсур ду-кх вай. Цул тӀаьхьа нагахь санна аша и дуьйцу, тӀаккха хьовсур ду-кх вай. ХӀара аша санна яьсса хабар ду хьуна, хӀо чо дагадиъ-диънарг дӀадийца йиш яц, хӀунда аьлча дуккха нахана лур ду хӀара. Цхьа воккха жимма лардан дезаш хӀума хуьлу, цига хьадуьйлинчу тӀаккха ас къамел дан ма деза дийр ду шуьга. Ах, мац сила, Аллаху акбар.